We are safe here for now. We will plan in the morning. You have done well. Now I must prepare you for the rest of your journey. Zeus is all-powerful now, but it was not always so. Ages ago, the Titans ruled the universe under Kronos, and humanity suffered under their harsh rule. Castor! Follow me, Father. Etymos, volume, esto. Pani. Lege, esto. You are not as other men, Father. You are favored by the gods. Get the relic to the temple! Volume, mal ne es ne ma vul pani malesta vul ma pani es ma vul pani es pani ne es mal vul ne es ne pani es Trials you face strengthen you. Continue the journey before you, Father. pani Carlos Zeus, Poseidon, and Hades did battle with the Titans in a great war. Kronos and the Titans were imprisoned in Tartarus, the deepest part of the underworld. Zeus came to rule over all the heavens. Poseidon envies his brother's domain and wishes it for himself. Kronos knows this and tempts Poseidon with promises of power if he is released. Poseidon? No. Yes, there are several places where one can enter Tartarus, but Zeus sealed them all with adamantine doors. These can only be opened by a mortal's hands. Gargarensis. The gate. That's what we saw when we entered Erebus in Greece. Yes. Gargarensis believes that if he helps the Titans return, Poseidon and Kronos will make him immortal as a reward. Destroy this landslide to escape the underworld! Pani. Mana. Volume. Mana. Ne. Mana. And which are you repair? That looked like theirs. It has been a long time since you sent him to the underworld, Arkantos, fighting old battles again. You I air. Dayo. Inigo, are you repair? Tayo. Girl, you refer. And here at you.
must escape! Volume. Your enemy lies across the sea, father. Your fleet awaits. Πρόσεχε. Ναι. Volume. We've got to establish a base on the far shore as quickly as possible. Gary. Πρόσταγμα. Λέγε, έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Μάλιστα. Ανή. Πρόσεχε. Τέκτον, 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 τέκτον. Τέκτον, τέκτον, τέκτον. Λέγε. Πρόστα. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Τέκτον. Έτοιμος. Πρόσεχε. Volume. Horo. Destroy those siege weapons. Esto. Πρόσεχε, ναι. Πρόσταγμα. Λέγε. Volume. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Ναι. Εστ. Μάλιστα. Ναι. Ανή. Προσέχε. Ναι. Έστω. Μάλιστα. Πρόσεχε. Τέκτον. Πρόσταγμα. Τέκτον. Λέγε. Τέκτον. Enwed.
Πρόσεχε, πρόσταγμα. Έτοιμος, ναι. Πανί. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέγε. Τέκτον. Πρόσεχε. Εισβάθεν. Λέγε. Λέγε, μάλιστα. Έτοιμο. Πρόσεχε. Εισβολή. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Έστω. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πάλι ναι. Πρόσεχε. Τέκτον. Τέκτον. Έτοιμη. Τέκτον. Έτοιμος. Λέγε, πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε, ταπεινός. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσεχε. Έστω. Μάλιστα. Πρόσεχε.
Έτοιμος. Βούλουμε. Χορό. Πρόσεχε. Εισβολή. Fallen. A hero has fallen. Λέει βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσταγμα ταπεινός. Λέγε. Τεκ τεκ. Έτοιμη, μάλιστα. Έτοιμος. Πρόσταγε τα λέει. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Ναι. Πρόσεχε. Πανί. In which? Hayo, Teyu. Έτοιμο. Καλώς. Προσταγβούλουμε. Καλώς. Έτοιμη, Γεωργός. Πρόσεχε, βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσταγμα, Γεωργός. Πρόσεχε. Μάλιστα. Βούλου. Πανί. Έστω. Negerek. Ήρθε. Leia, esto.
Μάλιστα. Ήρθε. Προς τα κάνει. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέει τέκτον. Πρόσι τέκτον. Γκέρεκ. Βούλουμε. Έτοιμος. Πρόσεχε, βούλουμε. Ίντιο. Προστάγμα. Ναι. Λέγε. Έτοιμη. Τέκτον. Λέγε. Βούλουμε. Έστω. Μάλιστα. Λέγε. Πρόσεχεστο. Τέκτον, τέκτον, τέκτον. Τέκτον, τέκτον. Έτοιμη, μάλιστα. Τέκτον. Λέγε. Πρόσταγμα. Εισβολή. Έτοιμος. Λέγε. Καλό. Πάνω. Πρόσταγμα. Εις μαχαίρ. Λέγε. Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Πρόσταγμα. Βούλωμα. Ορθός. A hero has fallen. A hero has fallen. Λέγε βούλωμα. A hero has fallen. Χώρο. A hero has fallen. Πρόσταγμα. Ορθός. Εισβολή. Καλώς. Λέγε πάνω. A hero has fallen. A hero has fallen. Πρόσταγμα. Εισβολή. Βούλωμα. A hero has fallen. Εις μάχη. Λέγε έτοιμος. Ορθός. Λέγε έτοιμος. Πάνω. A hero has We'll crush their wonder to rubble. A hero has fallen. Πρόσταγμα. Ορθός. Έτοιμος. Χώρο. A hero has fallen. Λέγε βούλωμα. A hero has fallen. Εισβολή. Πρόσταγμα. Εις μάχη. Καλώς. A hero has fallen. Λέγε ορθός. Zeus cannot interfere directly, or it will touch off a war amongst all the gods. That is why you are here. Make no mistake, if Kronos escapes, this will be Atlantis, and all you love will be lost. Arkantos, are you all right? Yes, just a bad dream. Come, join us. It is time to plan our attack.
Let me make sure I understand. Osiris's pyramid guards another passage to the underworld? Yes. If we can reunite the body of Osiris, he will live again. We have one piece. There are 3 more which must be found and brought here. We have to split up. Amonra, you, Chiron, and I will divide our forces and recover the other pieces. Ajax, you come with me.